Orman kızı, Amazon ormanları, sonsuz yeşilin içinde kaybolan, gökyüzüne uzanan devasa ağaçları ve nefes kesen fırtınalarıyla bir doğa çılgınlığıdır. Her an karşına ölümcül bir jaguar çıkabilir ya da zehirli bir kurbağanın renkli derisi seni büyülerken bir anda tehlike saçabilir. Şimşekler arasında dans eden nehirler, görünmeden avlanan yırtıcılar ve keşfedilmemiş sırlarla dolu bu vahşi cennette sadece cesareti olanlar girebilir. Bir zamanlar şehir yaşamının karmaşasından sıkılmış ve doğanın büyüsünü keşfetmek için yola çıkan neşeli bir aile vardı. Anne, baba ve minik kızları deneyimli bir yerli rehber eşliğinde Amazon ormanlarının engin yeşillikleriyle dolu gizemli dünyasına adım attılar. "Biliyor musunuz? Bu orman mucizelerle dolu," dedi baba. "Doğanın bu eşsiz güzelliklerini görmek için sabırsızlanıyorum," dedi anne. Orman kızı, "Ormanın sırlarını keşfetmek kalbimdeki en büyük hayal," dedi. Ormanın derinliklerine indikçe devasa ağaçların oluşturduğu serin gölgeler, yumuşak toprağın ve kuş cıvıltılarının arasında aileye adeta bir masal dünyası sunuyordu. Ancak onlar bu büyülü dünyada kaybolmuşken ihanet ve beklenmedik bir tehlike onları bekliyordu. Rehber bir gece yarısı ailenin değerli eşyalarını çalarak ormanın derinliklerine doğru kayboldu. Babası arkasından şaşkın ve öfkeli bakarak "Bu nasıl mümkün olabilir? Bizi ihanet mi etti?" dedi. Annesi ise babasının arkasında endişeyle "Şimdi ne yapacağız? Tüm hazırlıklarımız ve eşyalarımız elimizde yok artık," dedi. Baba doğa konusundaki engin bilgisiyle ormanın sunduğu yabani meyveleri ve otları toplayarak ailenin karnını doyurmaya çalıştı. Aile kaybolan rehberin ardından yolunu şaşırmışken ormanın kalbinde gizli kalmış bir toplulukla karşılaştı. Bu topluluk dış dünyadan tamamen izole olmuş, kendi gelenekleri ve bilgisiyle yaşayan yerli bir kabileydi. Kabile üyesi aileyi gördüğünde "Hoş geldiniz yabancılar. Sizi böyle zor durumda görmek nadir rastlanan bir olay," dedi. Kabile şefi derin ve bilgi sesiyle devam etti. "Size yardım edebiliriz. Fakat tek bir şartımız var. Bu kampı terk etmemeniz. Dış dünyanın varlığı bizim huzurumuzu bozabilir," dedi. Aile vahşi doğada tek başına yaşamaktansa bu teklifi büyük bir mutlulukla kabul etti. Orman kızı hemen babasının önünde "Bu kampta kalırsak ormanın dilini ve hayatta kalmanın sırlarını öğreneceğiz değil mi baba?" dedi. "Evet, belki de burası bizim gerçek evimizin neresi olduğunu anlatacak," dedi. Annesi ise "Öncelikle birbirimize destek olmalı, sonra doğanın büyüsünü öğrenmeliyiz," dedi. Kabile halkı aileye avlanmayı, yabani otlardan ilaç yapmayı ve doğanın sunduğu tüm nimetleri kullanmayı onlara adım adım öğretti. Baba da kendi bildiklerini kabile üyeleriyle paylaştı. Böylece aile doğanın içinde, şehirden uzak ama gerçek dostlukların ve doğa sevgisinin kucaklayıcı atmosferinde huzuru yakalamaya başladı. Zaman akıp geçtikçe ormanda beklenmedik bir şeyler olmaya başladı. Berrak ve ışıl ışıl akan nehir suyunun rengini yavaş yavaş kaybetmiş, suyun rengi kırmızıya dönmeye başlamıştı. İlk başta bu durum ormandaki hayvanların huzursuzluğuna neden oldu. Kuşlar zamanla uçmakta zorlandı ve küçük canlılar telaş içinde bağırıyordu. Baba olanları kaygıyla izleyerek "Bu nehir hayatın kaynağıydı. Şimdi sanki onun ruhu acı çekiyor," dedi. Orman kızı üzüntüyle başını eğerek "Ormanın dilinde bir acı hikaye var baba. Bunu anlamalıyım," dedi. Kabile şifacısı
Hastalıklara karşı bitkilerden ilaçlar hazırlasa da her geçen gün durum daha da kötüye gidiyordu. Hem kabile halkı hem de orman canlıları bu gizemli hastalıktan muzdarip olmaya başlamıştı. Bir akşam kamp ateşi etrafında toplanan aile ve kabilenin ileri gelenleri bu durumu endişeyle konuşup tartışmaya başladı. Kabile şefi ilk sözü alarak "Ormanın kalbinde derin bir yara açıldı. Belki de bu dış dünyadan gelen kötü güçlerin bir eseridir," dedi. Babası hemen cevap verdi. "Ben ormanı yıllardır tanırım. Bu değişim daha önce hiç görmediğimiz bir tehdidin habercisi," dedi. Anne endişe içinde dönerek "Her yaprak, her damla su artık acı çekiyor. Buna dayanamıyoruz," dedi. Orman kızı ortaya çıkarak "Ben de bir şeyler yapmalıyım. Ormanımızı ve dostlarımızı kurtarmak için harekete geçeceğim." O gece bir karar alındı. En sağlıklı kişi olarak orman kızı şehre doğru yola çıkacak, tüm olup bitenleri herkese anlatacaktı. Orman kızı gece karanlığında tek başına yola çıkmak için hazırlandı. Kampın geçici huzurundan ayrılacak olsa da kalbinde adalete ve doğaya duyduğu sevgi onu bilinmezliklere doğru cesurca sürüklüyordu. Babası kızını uğurlarken "Kendine dikkat et orman kızı. Sana doğa yol gösterecektir," dedi. Annesi ise sevgi dolu gözlerle sarılarak "Sevgi ve dualarımız her zaman seninle olacak," dedi. Orman kızı onlara dönerek "Merak etmeyin, geri döneceğim. Gerçeği ortaya çıkartacağım," dedi. Orman kızı hafif sırt çantasını ve güvenilir fotoğraf makinesini alarak nehrin berraklığını kaybettiği yerlere doğru ilerledi. Yol boyunca keskin ve bozulmuş bir koku burnuna ulaştığında kalbi hızla çarpmaya başladı. Kokunun kaynağına vardığında nehrin açıklığında kocaman bir kamyon ve etrafını saçılmış paslanmış varillerle karşılaştı. Varillerden sızan koyu, kirli sıvı ormanı ve canlıları zehirliyordu. Orman kızı sessizce kendi kendine "İşte bu, ormanımızın ve dostlarımızın hastalığının kaynağı bu. Buna bir son vermeliyiz," dedi. Hızla gizlice fotoğraflar çekti. Her kare ormanın acı dolu çığlıklarına tanıklık ediyordu. Ancak çok bilinçli hareket ediyordu. Çünkü bu kirleticiler uzun zamandır suçlarını gizleyerek çalışıyor, kanıt olmadığı için cezasız kalıyorlardı. Gündüzleri dinlenip geceleri yolculuk yaparak büyük tehlikelerden sıyrılan orman kızı sonunda şehre ulaşmayı başardı. Şehir ışıkları altında yorgun fakat kararlı adımlarla ilerlediği yolda en yakın karakola girerek elindeki delilleri yetkililere sundu. Bir polis memuru "Bu kanıtlar gerçekten inanılmaz. Senin gibi cesur bir yürek adaletin sembolü olmalı," dedi. Orman kızı hafif gülümseyerek cevap verdi. "Ormanımızın, dostlarımızın ve gelecek nesillerimiz için adaleti sağlayın lütfen," dedi. Delillerin etkisi kısa sürede ortaya çıktı. Sorumlular yakalandı ve cezalandırıldı. Cezalardan elde edilen gelirlerle nehir temizlendi. Hastalığa yakalanan hayvanlar ve insanlar tedavi altına alındı. Ayrıca kabilenin kutsal yaşam alanı doğayı en iyi korudukları için onların emrine bırakıldı. Zamanla ormanda yeniden umut ve yaşam yeşermeye başladı. Nehrin berraklığı geri geldi. Ormanın canlıları eski neşesine kavuştu. Aile, şehirden geldikleri o ilk günün heyecanını ve macera dolu anılarını asla unutmadı. "Bu orman bize yeniden umut aşıladı. Her zorluğun ardından doğa kendini yeniler," dedi baba. Anne ise "Gerçek sevgi, dostluk ve cesaretle karanlık zamanlar bile aydınlığa döner." Orman kızı ise mutluluktan dans ediyordu. "Ben her zaman buradayım. Her yıl bu dostlarımızı ziyaret edip ormanın öyküsünü dinlemeyi ihmal etmeyeceğim," dedi. Aile
yaşadıkları bu geçici kamp deneyimlerini kalplerine kazıdı. Çünkü gerçek ev, dostluk ve doğayla kurulan bağlardı. Şehir yaşantısına geri döndüklerinde bile ormanın derinliklerinde edindikleri dostluk, bilgelik ve cesaret onların hayatını değiştirmişti. Her yıl eski dostlarını görmek ve yaşananlarını anmak için ormanı ziyaret ettiler. Böylece ormanın kalbine atılan umut dolu bir efsane nesilden nesile aktarılmaya devam etti.